Découvrons une population millénaire dont la culture et la langue ont absorbé diverses influences au fil des siècles. Entre l'océan Indien et l'intérieur des terres, les Swahilis sont les maîtres de la côte orientale de l'Afrique. Dans la Grèce antique, la côte est africaine est appelée Azania par les Grecs. Dans le périple de la mer Érythrée, un texte grec du 1er ou 2e siècle, les habitants de cette région sont décrits comme des hommes de grande stature, pirates et ayant un chef à chaque endroit de la côte. Dès le 2e siècle, un mélange culturel se crée entre les peuples arabes et indiens qui passaient par cette partie de l'océan Indien pour le commerce. Cette immigration indienne se poursuivra sur plusieurs siècles sur la côte swahili et ses archipels. C'est à partir du Xe siècle, avec les voyages des géographes et explorateurs arabes, qu'on obtient de premières informations solides permettant de connaître cet endroit du monde. Les Arabes emploient le terme Zenj pour désigner les habitants de la bande côtière qui s'étend du sud de Mogadiscio, sur la terre des Somalis, jusqu'au début de la terre de Sofala, au Mozambique actuel. Cette appellation, Zenj, revêt un aspect péjoratif qu'on préfère souvent traduire par noir, même si vous vous doutez que ce n'est pas ce terme qui est visé. Al-Mas'oudi, qui visite l'île de Pemba en 916, fait partie des premiers à appeler la côte la terre des Zenj, un nom dont l'île de Zanzibar tire directement son origine. Al-Mas'oudi décrit les habitants de la côte comme une population mixte de musulmans et d'idolâtres Zenj dont le roi est appelé Mfalme, ce qui montre qu'une partie des populations côtières étaient déjà musulmanes au Xe siècle. Venus du sultanat d'Oman, mais aussi de l'Arabie et de l'Empire perse, des colons vont s'installer sur le littoral swahili et ses îles. Entre le 9e et le 14e siècle, ils établissent 8 ports commerciaux tout au long de la côte: Mogadiscio, Lamu, Malindi, Mombasa, Zanzibar, Kilwa, l'île du Mozambique et Sofala. Ces places étaient leurs points d'assise le long de l'océan Indien. Grâce à la visite d'Ibn Battuta au XIVe siècle, on sait également que les populations de la côte sud étaient bantous. Il décrit en effet les habitants de Kilwa comme des Zenj pour la plupart au teint extrêmement noir, marqués d'incisions sur le visage. C'est Ibn Battuta qui donne le plus ancien témoignage écrit de l'utilisation du terme Swahili lorsqu'il évoque le pays des Sawahil pour désigner la côte orientale africaine. Les voyageurs arabes qui s'y rendent remarquent que ces habitants sont unis par une langue élégante qui serait le socle commun des Swahili. Entre le XVe et le XIXe siècle, les Portugais qui vont introduire le christianisme, mais aussi le racisme comme justification idéologique, vont faire une distinction entre les populations païennes et les populations musulmanes. Ils appellent Maures tout Swahili musulmans, et c'est de là que naît la croyance que tout Africain islamisé de l'Afrique de l'Est est un Swahili. Cette question raciale est restée ancrée aujourd'hui dans l'esprit de certains Swahilis, notamment à Zanzibar. Au XIXe siècle, le sultan d'Oman fait de Zanzibar sa capitale. Les Arabes qui s'y installent épousent des Africaines ou les prennent pour concubines. Les métis arabo-swahili, qui pratiquèrent la traite négrière en important des esclaves bantous sur l'île, sont également responsables de la présence musulmane dans l'intérieur des terres, jusqu'au Congo par exemple. Pour certains Zanzibarites, il est plus noble de se revendiquer d'une ascendance arabe, ou surtout shirazi, de la lignée des navigateurs perses. Être d'ascendance bantoue, au contraire, est parfois encore perçu aujourd'hui comme le fait de n'être qu'un descendant d'esclaves. L'archipel des Comores pourrait être l'endroit où l'on trouve le plus grand nombre de descendants de Shirazi. Tout comme le sultanat de Kilwa, les îles comoriennes, dont on prétend qu'elles ont été islamisées dès le 1er siècle de l'Hégire, ont été investies par les arabo-shirazis dès le 9e siècle. Dans les cérémonies, les mariages, les tenues vestimentaires, les parures, les populations swahilis sont quasiment jumelles, quel que soit le pays où elles se trouvent.
On reconnaît les influences indiennes, arabes et perses dans leurs traditions, la gastronomie et jusque dans le style architectural swahili. L'islam est aujourd'hui un socle de la culture swahili, même si cette religion n'est pas majoritaire sur tous les territoires du littoral est-africain. Les pays les plus marqués par l'identité swahili aujourd'hui sont le Kenya, la Tanzanie, l'archipel des Comores, le nord du Mozambique, le nord-est de la Zambie, le Rwanda, le Burundi et l'est de la République démocratique du Congo. Le sud de la Somalie garde également une influence légère de la culture swahili, de même que la partie nord de Madagascar. Ces pays sont unis par l'usage du Kiswahili, une langue qui n'aura cessé d'évoluer avec le temps, en mêlant du vocabulaire issu des langues bantoues aux différentes langues des étrangers venus s'installer sur la bande côtière, à savoir l'arabe, le perse ou encore l'hindi.